Предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗ республикӑри экономикӑна ҫеҫ мар, социаллӑ пурнӑҫа та витӗм кӳрет. Заводсенче туса кӑларакан продукцие ытти ҫӗршывсенче те аван туянаҫҫӗ. Хӑватлӑ техникӑна нефтьпа газ уҫланӑ, руда кӑларнӑ ҫӗрте усӑ кураҫҫӗ. Строительствӑра та унсӑр май ҫук. Ҫулсерен трактор техникин ҫӗнӗ тӗслӗхӗсем те тухса тӑраҫҫӗ. Шӑпах та ҫӗнӗ йышши тракторсем кӑларассине Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви видеокурав мелӗпе ирттернӗ ӗҫлӗ ларура тишкерчӗҫ. Паян Раҫҫейре сутӑнакан пӗчӗк тата вӑтам хӑватлӑ тракторсен 95 процентне Беларуҫ завод сӗнет. Вӗсемпе танлашма пултаракан ҫукран хака та витӗм кӳме ҫук паллах. Чӑваш Енре те ҫакӑн йышши тракторсене кӑларас ӗҫе хута ярас тӗллевлӗ. Кун пирки Италири ку енӗпе ӗҫлекен компанипе калаҫусем ирттереҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, республикӑра ҫакӑн валли майсем ҫителӗклӗ. Инфратытӑм та ҫак проекта туллин пурнӑҫа кӗртме май парать. Производство хӑватлӑхӗнчен пуҫласа специалистсене тивӗҫлӗ профессиллӗ пӗлӳ пама пултарничченех. Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак ыйтупа республикӑра тӗплӗн ӗҫлеме хатӗр.